La aspiradora sin cable de 40 kilopascales, Tdyon, ofrece una impresionante potencia de succión gracias a su motor mejorado, ideal para eliminar partículas pequeñas y pelos de mascotas. Con un rendimiento de hasta 50 minutos, esta aspiradora permite limpiar grandes áreas sin necesidad de recargar frecuentemente, lo que la hace muy eficiente para hogares amplios. El sistema de filtración de 11 capas garantiza una minuciosa, eliminando el 99.99% de partículas finas, ideal para personas con alergias. El cepillo antienredos con luces LED la limpieza en rincones difíciles, manteniendo un movimiento fluido que evita atascos de cabello o suciedad. La pantalla LED a color proporciona información en tiempo real sobre el estado de la aspiradora, asegurando un uso óptimo y prolongado de la misma. El servicio al cliente está disponible 24 horas al día, 7 días a la semana, con una garantía de 2 años, brindando tranquilidad y confianza al usuario.